Horas ma di hita saluhutna. Horas. Di hamu na huparsangapi hami, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marojahan tu Silalahi Nabolak. Mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Mansai las roha i bagas borngin on. Sesi ketiga. Erat hubunganna tu suhi ampang na opat, dohot tugu, udean, tambak, paromasan. Molo suhi ampang na opat, di situ ulaon sukacita, las ni roha. Molo tugu dohot dan seterusna, inganan angka na monding, na ijo ni Tuhan. Sonari, masuk ma hita sesi ketiga, mangongkal holi, tanda kutip, mangongkal holi, mangongkal holi. Ise-ise do siongkalon on? Bai, mate na mangkar, mate sarimatua, sarimatua, dohot mauli bulung. Pertanyaan, jala sungkun-sungkun. Adat mangongkal holi. Aha-aha do persyaratan ni on? Dohot dison tulang, horong ni hula-hula, dung tarida na parjolo, ise do parjolo manangkul aha do, kuburan on atau makam on. Dung tarida holi-holi i, boha do holi-holi on baenon, tulang belulang on. Dung dapot holi-holi on, tu dia do ibaen, icuci pake aha, ipaias, tu dia do ibaen. Masuk ma annon tu istilah inganan na i paromasan, songon na nidok nangkin i, batu na hibul. Ise ma deba ison? Dohot do bai? I do tong na porlu. Alana molo secara biologis kehidupan, hangoluan, ingkon dohot do sude, ndang dohot diskriminasi kan, holan ompung, dohot tokoh. Ison ma na porlu jeli hita pangidoan nami tu hamu narasumber nami, tu amanta sintua Insinyur R. Sialoho na marboru Siagian Ompu Depen, dohot J. Sinabariba boru Siagian Ompu Rumora, asa tangkas patorang hamu tu hami. Asa boi hami annon jadi narasumber otik i portibi on hanami. Mauliate ma, horas. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prolog nangkin, i ma mangongkal holi ni natua-tua. Ya. Mangongkal holi ni natua-tua. Jadi, sian panorangion di jolo on, andorang so materi on, nunga dipatorang hami adong pemakaman primer, adong pemakaman sekunder. Jadi molo na mangongkal holi ni hula-hula, natua-tua, termasuk ma on pemakaman sekunder. Ate, paduahalihon. Nah, na parjolo nangkin, parjolo sahali nunga dikubur, ditano. Baru diongkal ma muse. On ma na nidokna pemakaman sekunder, paduahalihon. Jadi sian judul on nunga taboto, i ma mangongkal holi ni natua-tua. Molo natua-tua berarti kan angka natua-tua ma on naung marpahompu, adong do naung marnini marnono, tergantung tu tingkat generasi na naeng siongkalon i. Adong do tingkat ompu, adong do sahat tu ginjang muse, tergantung kesepakatan ni angka pinomparna ate, amang ate. Angka tingkat dia do na naeng siongkalon. Jadi on sude sepakat ma on. Nah, somalna di hamu angka amanami, molo diundang sahat tu bona ni ari, berarti opat tingkat na naeng siongkalon. Jadi nuaeng, i do bona ni ari i ginjang. Kan sian i taboto do tingkatanna. Jala sian tingkatan on do taboto do annon tingkatan ni tambaga on. Ai molo songon i Samosir do, martingkat-tingkat do on. Markotak-kotak. Sahat tu toru ate. Tarsongon i do molo tambaga on ate. Ya. Prosesna. Andorang so diulahon mangongkal holi pangongkalon, jumolo ma jolo ditopot angka bona ni ari, bona tulang, tulang rorobot, tulang dohot hulahula. Somalna do i. Ate, alai adong do deba muse di sada-sada luat, tu panggompar inna. Mata ni ari binsar adong do di sini diundang. Ate, tergantung kearifan-kearifan ni marga i. I do tingkatan na laho sigongkonon. Laos dipasahat ma napuran, i ma nidokna napuran saut. Taingot da, pasahathon manopot bona ni ari, manopot tulang, manopot bona tulang, manopot tulang rorobot, manopot hulahula, pasahathon demban manang napuran. Didokkon ma i napuran saut. Ya. Dung ditopot angka hulahula on sude, tangkas ma dipaboa. Ari hasa on, tanggal hasa on, bulan hasa on, taon hasa on, jam hasa on, patupaon ma mangongkal holi. I ma proses mangongkal holi ate. Tontu, hombar tu partingkian naung dibuhul nangkiningan i, marpungu ma sude angka horong ni hulahula dohot angka hasuhuton. I ma goarna dipatupa ma tonggo raja. Ate, tetap do adong tonggo raja. Iya. Jadi hita ndang mangkatai pestana da, hita mangkatai proses pangongkalon i do ate, asa tabatasi ate, pangongkalon. Molo pestana annon, boi ma annon di ari-ari na mangihut proses pangongkalon i do ate. Disepakati ma dison. Molo ise do na parjolo mangongkal? Manangkul, mamangkur. Mamangkur. Jadi di tonggo raja on ma ditontuhon on. Di tonggo raja on. Adong na mandok, songon didokkon ni hamu angka amang, pandita ma inna. Adong, i ma na parjolo mamangkur, manang mansangkul, mamangkur inna. Ndang i do, alai na jolo kan ndang adong pandita. Ndang i do pe adong pandita. Iya, laho ma jolo hita hu adat siompunta sijolo-jolo tubu, dung hakristenon pe adong pandita on ate. Ya. Molo ama do na diongkal, berarti na mamangkur parjolo i ma tulangna. Asa tangkas taboto ate. Na mamangkur parjolo i ma tulangna. Tulang ni na niongkal. I ma molo ama. Molo ina do na diongkal, na mamangkur parjolo i ma hulahulana. Ate. Nah, dung diongkal on, dapot ma holina i non. itampin ma. Itampin. Artina ijalo. Itampin. Ise ma na manampin? Molo ahu ma do na diongkal on, holina nunga dapot, berarti tulangna ma na manampin. Ate. On do prosesna da. Molo ina do na diongkal, dung dapot holina, holi on, tontu ditampin hulahulana ma. I ma arga ni hulahula dohot tulang. Sampe naung mate pe holina i pe, diharingkothon do tulang dohot hulahula. I ma perananna. Ate. Nah, dung ditampin on, tontu dipaias ma. Dipaias, dihunigi. Nah, hunigi do. Iya. Dimahoni, nah, dimahoni, dimahoni. Ada. Dihunigi. Dung dicuci ias, dihunigi, i ma artina betul-betul hunig on kan untuk mengawetkan do on, diawethon. Asa denggan muse bereng. Asa unang songon na. Molo taboto do nuaeng, hunig kan antibiotik do i, molo adong pe angka virus-virus i bagas kan mate do dibaen hunig on ate. Nah, dung ias, dijujung ma on tu ingananna. Jolo diingani do, jolo daging do, dipapungu jolo di sada inganan. Molo ama on do, holi ni ama on do na naeng siboanon tuson, sahat tu tambak haduan, berarti boru na siangkangan ma na manjujung. Da, boru na siangkangan na manjujung. I do molo ama. Alai molo holi ni ina i do na manjujung, boru na siampudan. Ate, molo ama, molo ina. Na manjujung, boru na siampudan. Ya, ate. Nah, dihehei tulangna ma, on pe dihehei ompungna, daging do tulangna, dihehei. Songon i annon na patupatu tong do nasida annon, hulahula on dohot tulang on annon, na patuathon sian simanjujung ni na manjujung on ate. Ya. Molo na jolo, na jolo da. Nah, jala nunga dipaihutihut on. Umjolo sae do pesta. Asa sae pesta sude, horbo diborothon, dohot dia sude on, sae ma pesta sude, baru ma dipamasuk holi on tu tambak na pir. I do na jolo. Alai adong nuaeng on nga terjadi. Umjolo dipamasuk jolo sude holi on tu tambak on, baru ma diuduti dohot pesta. Pesta panangkokhon saring-saring ate. Jadi adong dua versi nuaeng on. Nia dia na sintong ya sama aja. Dang i do dos ni roha ni si na mambaen pesta. Alai na tangkas dipaihutihut na jolo, umjolo sae do sude pesta na panangkokhon saring-saring on, sae pesta on, baru ma on dipataru tu batu na pir manang tambak na timbo, i ma ingananna penguburan na paduahon manang pemakaman sekunder. Alai adong terakhir-terakhir on na i dipaihutihut, jumolo sae jolo proses pangongkalon on, dipataru tu tambak na timbo manang batu na pir, sae dipamasuk, baru ma mardalan paradaton, panangkokhon saring-saring. Tarsongon i ma prosesna, pardalan ni adatna annon, boi ma di ari-ari na mangihut, marhite-hite simulasi annon, Tapadasip ate, alai prosesna on ma jolo na porlu dipatorang hami ate. Songon na didokkon ni amanta prologer i nangkin, on do prosesna, beha-beha syarat-syaratna. Ate. Jadi, tingkat dia do sijout sahat tu bona ni ari. On da. Nah, molo mangongkal holi. Nah, adong do nuaeng on, ndang pola mangkuling gondang, holan partangiangan sajo. Berarti na mangongkal parjolo, na mamangkur berarti pandita ma. Alana di bagasan tangiang, asa unang laho hasepeleon, unang lilu haporseaon ni nasida, asa hot tongtong marhaojahan tu Debata ate. On do on. Jadi ndang pola mangkuling gondang, partangiangan dipamasuk tu tambak na pir. Adong piga-piga versi ate. Tarsongon i ma na boi dipatorang hami, mangongkal holi ni natua-tua merupakan suatu penghormatan tu angka na maopar hita. I ma di hita halak Batak ate. Ate, tung adong na hurang tangkas, pinasahat ma tu hamu, Amang. Jadi maju. Jadi mauliate ma di narasumber nami. Ya. Sada do sutu sungkun-sungkunku, i ma taringot na mamboan holi-holi tu batu na pir. Ya. Ndang sai sude tutu angka hita on maranak marboru kan i do nuaeng, ndang sude marhagabean. Oh, ya. Boha do molo so adong boru? Ya, ya. I do nuaeng. Mauliate ma. Holan i do, kan adong do na marhahamaranggi. Boru na marhahamaranggi. Ama, anak ni anggi, boru ni anggina. Ai ndang na gabe tubu-tubu ni na monding i nuaeng na mangulahon i? I do. Kan adong na marhahamaranggi, kan bapana na tua-tua, kan adong anakna piga-piga. I do tong kan, molo misalna songon didokkon ni amangmuna i, anakna on, ndang adong, ndang i do. Jadi sian boruna siangkangan ma, ndang i do. Molo ndang adong, berarti maminjam mandor sian ompu on na martino, na marhahamaranggi. Kan adong do halak on di luar ni na niongkal on, kan adong do. Angka dongan sapanganan, kan adong sapanganan manuk, sapanganan dalu-dalu. Molo ndang adong apala nasida sapanganan manuk, naek ma ho sapanganan dalu-dalu, sapanganan lombu, baru sapanganan horbo, kan adong do. I do kan, hot do tong isi, alai tetap pada garis keturunan, amanguda, ate. Iya, ate. Adong dope? Oh. Ulak on do. Ulak on, kan nunga nangkin. Molo sungkun-sungkun ni amanguda i nangkin kan taringot angka sahat di dia do gokhon. Bona ni ari. Adong dua versi. Oh, iya, iya. Molo partangiangan, sahat tu dia do di gokhon on. Oh. Molo mangkuling ogung, sahat tu dia do di gokhon. Molo mangkuling ogung kan sahat tu mata ni ari, bahkan tu mata mual pe. Iya, bahkan mata mual, iya. Nah, jadi na martangiangan on sahat tu dia do na tutu. Tetap, tetap do i non, amanguda. Tetap do i gokhon i non tusi. Iya. Aha bedana ura partangiangan dohot mangkuling ogung? Alana tong molo partangiangan kan ndang adong ogungna, mangkuling ogung. Iya. Alai unsur-unsur ni na naeng siundang on kan i do. I do tong kan. Jadi unang alani partangiangan, alani tingkat tulang. Annon ma ni hae annon nasida annon amanguda. Jadi maksud ni amanguda alani partangiangan lingkupna ipagelleng. Jadi songon on. Oh, ya enggak juga. Kebetulan bulan onom on acara songon on di hula-hula i. Jadi na baru pe hami saling live streaming rupani. Olo. Mambahas on. Olo. Jadi hudokkon ma salah satu tanggapan sian ahu taringot tu patangkokhon saring-saring on. Olo. Taringot tu biaya, hampir sarupa do partangiangan dohot mangkuling ogung. Alana gokhon pe dohot manggokhon tong do sarupa. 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 Jadi ro angka hula-hula i ndang sahat be tong tusi be sahat tu ginjang tu mata ni ari, ninna. Jadi ndang jouon muna na mangopar ala ompung ni simatuangku, ninna. Iya, iya. I do tong natuatua parasungkun nangkin. Kebetulan apala bulan onom on. Nah, jadi sebagai perdebatan nunga di hula-hula i. Ai sarupa do i, mangkuling ogung dohot partangiangan, molo unsur-unsurna i singkop disi do sude. Bukan berarti dia partangiangan dipotong. Ala ni on ndang boi songon i, ndang, alana adatna gok do i kan. I do. I do, peristiwa hebat itu. Jadi, songon nidok ni amang uda i nangkin, sahat tu mata mual dang i do, i do, adong mata ni ari binsar inna, adong muse panggompar, adong muse pamopar, gini ma on dang i do. Alai molo hita dison nuaeng, ala ni bona ni ari, bona tulang, tulang rorobot, hulahula, ala ni do hita dison dang sahat. Usinon na ate, i do. Jadi tarsongon i ma ra, adong dope? Oh, iya, iya, iya. Ya. Ya. Aha do kira-kira baen ni ompunta na jolo ingkon mamongkal holi? Kan? Ya. Hape molo ditinjau dari segi aspek na markeluarga, na marhahamaranggi. Olo do adong sada konflik, ada anggaran, ya, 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 ya. Ya kan? Pasti konflik. Ala hami pe, ompung nami, ibongkar nami do hata Burea, tu Sidamanik. Iya. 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 Jadi, lalu mulai bana huida angka keluarga konflik intern dalam keluarga. Terjadi konflik, ya. Iya. Alana setiap na marhahamaranggi kan dang sarupa rejekina. Iya, iya. Jadi aha do tujuan ni angka ompunta na jolo asa ibaen mangkoli, koli, atau na patorang maksudna? Iya. Jadi, molo haporseaon ni ompunta sijolojolo tubu manang haporseaon ni halak Batak, amang uda, sasintongna ndang pola dao sian patik palimahon i, dang i do. Cuma molo dalam di hita halak Batak Toba na jolo dalam bentuk nyata. Pangantusionna i ma menghormati leluhur dengan mangongkal holi on, pasahathon tu batu na pir anggiat dengan adong sada pangkiriman. Taruli pasupasu angka sude pinomparna i. Dao angka sian parmaraan i ma adong pangkirimon manang adong na dihirimi nasida marhitehite ulaon na mangongkal holi ni natuatua. Dang i do. Memang molo secara logika ndang boi tarjalo hita on, alai menyangkut haporseaon. Kan molo nuaeng hita on, believe or not believe, percaya atau tidak percaya. Alai molo songon i do sian na jolo, porsea. Alani do diulahon kan. Naung adong do tong tudos-tudos. Angka na mangulahon mangongkal holi i bagasan hasadaon ni roha, sude angka pinomparna i on mandapot angka pasupasu gabe gurgur sude. I do kan. Jadi kan ndang salah. Jala molo adong do konflik internal, jolo dipasai ma jolo. Ndang antong artina mangulahon angka sada ulaon, apalagi menyangkut angka ompung, molo adong dope partuktuhan, ipasada, ipadenggan ma jolo. Alani do dipillit do disi on tarsongon partogina. I ma biasana pomparan ni siangkangan jala anak siangkangan. Sian siangkangan. Berarti na siat hata ma antong. Na siat mangkatai. Alai molo holan jala, ndang holan mangkatai. Alai pambahenanna pe singkop rade ma, unang antong godang baen sian i inna, hape sian on ndang ibaen ibana, dang i do. Ah, holan hata do, i dia olo halak porsea, tarsongon i ma, leadership management ate. Tarsongon i ma ra, amang ate, nga adong dope, ya, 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 mauliate, mauliate, ya. Amang uda, kumpar modern le, ndang hea songon na naeng marukun nangkin. Ya. Oh, ya. Ya. Molo na binereng di pangongkal holi, ya, ni angka natuatua, ya, naung binereng di huta. Ya. Parjolo sebelum adong pangongkal holi, ya, parjolo mardos ni roha do na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi, ya. Molo ndang jadi, oh, ndang jadi. Iya, ndang jadi. Alana berdampak negatif do. Iya. Molo marhansit ni roha patangkok holiholi. Iya. Jadi paduahon, molo tangkok holiholi, lapatanna, adong do istilah ni ompungta mandok, tu parsusuarian. Ndang dipembusuhon be on. Naik dia setingkat. Oh, ginjang. Menjadi parsusuarian ma goarna. Ditambah ia te. Iya. Bisa dia sejak di pinomparna. Iya. Tarida tong umbahen na gabe pangongkal holi jolo mardos ni roha pinomparna i. Unang adong dia nasida na mardua roha. Iya. I pe so boi diula on marhite-hite tangiang ni angka raja na nijouna. Tarida do on di galang ni ulaon ni nasida sebelum niula. Iya. Jadi tardok ni hula-hula dohot tulang do i, mauliate ma. Las ni rohamu, ihuthon nami ma. Karena tulang hula-hula do i. Iya. Anggo so adong dope bereng dos ni roha, tulang hula-hula berhak menunda. Iya. Ima hebatna. Jadi molo dung tangkok da tua-tua i tu Batu Natuir alias parsusuarian. On nama terakhir. Ima. Jadi tarsongon i ma tu dalan na biasa binereng di huta. Iya. Ba, mauliate ma di hita. Iya. Pasti, jala mambaen sada rencana mangongkal holi, ndang boi spontan. Makan waktu itu antara setahun, dua, jauh-jauh hari itu. Bisa 3 tahun. Jadi, huingot tambat ni angka ompung Bao, 4 tahun dung dibentuk panitia i terus bekerja. Na hebatna panitia i sahat tu na mamestahon amate panitiana i, ndang i do. Gabe dohot ibana i pamasuk pembusukan i. I do na mamprakarsai, 4 tahun. Alai molo adong do. Adong do, aha. Adong do dos ni roha songon on. Memang ndang sarupa sude angka, aha do, ekonomi. Ekonomi, iya, keluarga. Jadi, na hubereng songon pariban ni simatuangku, holan gogo ma sian ahu. Adong. Nasida. Jala, boha asa denggan on boi mardalan tibu, alana memang dung direncanahon antong kan. Jadi, ba toe ma, inna angka nasida na marhahamaranggi ma. Iya. Inna rohangku, tong tu dos ni roha do. Iya. Tong, molo adong donganta manang hita, iya, na hurang. Ba, unang gabe ala ni. Iya. Songon i huta tong, ya, di hami, molo na i huta na tua-tua mangulahon, pangaranto ma. Hepeng. Iya. I do sai didokkon subsidi silang. Subsidi silang sian hepeng, sian gogo. Jadi BH asa mencapai sada tujuan. Jadi singkop tercapai do on, molo ndang tercapai sada dos ni roha, tumagon ma itunda jolo. Ai gabe adong do dampak ni eksesna, ya. Tarida ma, amang udangku. Oh, ya. Ya. Pagogo tik amang uda. Do, sian ison. Iya. Nunga hea ulaon, ndang pola buat tusi pe nian, ala hubereng angka na masa. Ya. Tarsongon i ma huihuthon. Na tung didokkon amang ketua narasumber. Iya. Molo mangongkal holi, iya, disi do sude on. Iya. Jolo disi do sude on. Iya. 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 Masalah molo diulahon hami on memang masa partonggo raja. Partonggo raja. Iya. Alai ndang adong hubereng holan tingkat tulang do, pas ala buanonna do tu hita. Soalna terjadi pangongkal holi kan. Tingkat tulang do didok. Oh. Na manampi do, na mamangkur do, na manampi na te. Do pamula ni huria pandita. Kan i ma na huruf nampi pandita mangongkal parjolo. Kan i do mamangkur parjolo tu dia baru i diulahon na mangulahon ma. Saat na dao. Manampi au. Manampi tulang na i ma au. Alai songon hata ni amang tua nangkin, ingkon di jolo disi do sude, baru asa diulahon na mangongkal holi. Iya. Tapi on ndang disi, boha muse, memang buanonna do tu hita. Kan itu. Jala parumaen na siangkangan do na manampin, manjujung. Oh. Jadi molo dung pe tu nion. Boruna, iya. Kan lain do parjolo, iya. Sahali dua na don, ya. Dung pe tu ito non, boruna. Manampin hulahulana. Ale. Na manjujung? Na manjujung, tong, boruna siangkangan. Iya. Boruna siangkangan, nang anak siangkangan. Nangkiningan boru siapuna. Siapuna. Boru siangkangan. Molo baoa. Nangkiningan baoa, boruna. Boruna siangkangan. Anak siangkangan. Boru. Oh, i do. Jadi sasintongna ma uda, ndang na mandokkon sala i da, daong. Jadi na biasa sesuai dohot na adong, ndang i do, molo ama i do na diokkal, tulangna ma na mamangkur parjolo, jala i do na manampin tulangna, jala na manjujung boruna siangkangan. Boru do dison na berperan. Molo ina i do na mamangkur parjolo adalah hulahulana. Jala na manampin pe pake kain putih, ndang i do, i hulahulana. Jala na manjujung boruna siampudan. Ndang adong parumaen dison dihatai. Alai molo adong do songon i berarti mungkin pengecualian ma nuaeng i, ndang i do. Alai boasa ndang tu turanmu? Oh, gitu. Jadi molo sahali nai, boi tuturi amang uda. Tatung parumaen manjujung. Ah. Idia do dalan ni simatuana i jujung-jujung. Ima. Jadi basi ndang ora. Basi ndang orammu. Adong dope sekretaris. Adong dope sungkun-sungkun ni amang uda parmodern len. Ah, ya. Horas amang uda, horas, horas. Adong kira-kira na naeng apala patangkashononku na kejadian, mungkin adong do terjadi di hita on na dipasahat angka dongan nangkiningan. Ala soal adong tidak kesepakatan. Olo. Jadi muda do muse pakat na usungkun on tu sesi sebelumnya. Oh, iya, iya. Molo nga terjadi pemakaman sekunder. Iya. Nga adong tambak. Boi do muse ibuat on sian tambak i? Oh. Ala nga terjadi tambak. Nga adong kesepakatan sebelumnya. Kan di dalam kesepakatan adong tiga generasi na main. Dari generasi na on, ma dibuat nama. Jadi pemakaman primer ma muse. Alai na sekunder on terjadi on beberapa tahun kemudian terjadi ma clash-clash memang sesuatu hal yang tidak tepat. Jadi buat muse, Boi, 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 boi. Jadi hea do songon i non. Ala nangkin kan tong sungkun-sungkun ni amang uda Ompu Graziano, mardos ni roha, awalna mardos ni roha. Dung ipanangkok saholi on manang saring-saring on tu tambak na pir, terjadi persoalan konflik internal angka na marhahamaranggi, ndang i do? Marsirang ma. Ndang i do? Ibuka, ibuat ma muse di angka holi-holi on, ndang i do? Naung ipamasuk tu tambak i, ibuat muse, ibaen sandiri, gabe asing kan? Nah, boi songon i, ada terjadi songon i amang uda. Ya, ada. Ya, ndang adong pola asal ibuat tu songon i, ba songon dia proses nian. Ndang itampil be, itangko nama i non. Ai boha ma, nunga sian ndang dos, molo dos do roha ni nasida ndang mungkin ibuat sian tambak naung diimpos i. Ah. I do. Boi do songon i. Jadi, membuat tu sirana manangko do menurut Bapak tu nangkiningan, soalna masalahna kan, belum sampai tu tulang, saya satu tulang, oh. Dah. Holan dibuat nama i non. Iya, jadi ina bara ate. Adong, oh iya, iya, adong dia. Oh, udah. Boleh do, Bapak, dia parmodern nangkin sesudah diangkat do tu Batu Napir, baru penturian. Iya. Molo on hampir beda tipis. Boi do dipatupa ulaon patangkokhon saring-saring. Contoh molo pinompar ni Ompung Sian Ginjang on, adong ma contoh na ualu. Olo, olo. Hape na dua ndang setuju. Hape intina na pasadahon do. Asa marsada sude. Olo. I do pertanyaanku na tuatua, boi do mardalan tetap ulaon on? Alana sesama na ualu on, ompungna nga ingkon wajib sebenarna ingkon dipasada. Hape ndang olo na pinompar ni na dua na masada nai. Boi do tetap berjalan on? Boi mardalan, alai bagaimanapun akan terjadi riak-riak, amang uda. Akan terjadi ima turunan na dua i non nangkin akan selalu menjadi duri. Boi. Perselisihan lah. Ya, ya. Boi, jadi ndang pola diongkal on, na bapa ni anakku na dua on ningon ma jo. Molo ndang olo nasida, tinggalhon. Iyalah. I do. Marsibaen-sibaen ma, molo naeng haduan, boi pa, molo naeng padomuonna, hamu kan welcome do kan. Tangan terbuka do manjalo kan. Alai molo daong baen-baen sandiri. Boi. Boi songon i. I do. Adong do songon i. Marsitun dalan. Jadi tarsongon i ma ra ate. Ya, mauliate ma di hita. Tu na mangihut annon boi ma tamba nasib annon, patimbo huni parbinotoan Toba. Mauliate ma di hamu angka amanami ate. Angka nga adong interaksi na bersifat edukatif di hita. Mauliate ma di hita, mauliate ma di hamu angka amanami. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma di hita.